Igihe burya cyawe kizogera wishugwe, igihe cyawe kizogera ako kazu karonke, igihe cyawe kizogera uronke inzu yawe, apana ko baguma bagusohora mu nzu. Igihe cyawe kizogera uronke ikibondo, ntibagume bagucokora, bagushinyagurira. Igihe cyawe kizogera iyo ngwara urwaye uyikire. Igihe cyawe kizogera. Ku bw'ibyo, rondera akanya gusa umuririre, ureke kurira uririra abantu, ureke kurira kuganya uganyira abavyeyi. Burya murashobora kubabarana, ni sawa, ariko ntibagire ico bagufashije. Imana niyagutabara muri ico kibazo urimwo, uzoca uyikorera iki? Burya gusezerana isezerano birakora ku mutima w'Imana. Kumbure wonasezerana, ugaca usezerana ati: "Rero Mana, niwampa amafaranga nzoca ngura imodoka." Imodoka izoca ifasha iki Imana? Wovuma uvuga ati: "Nzoca ngura imodoka, nza ndakoresha ibikorwa by'Imana," kugira ngo Imana yumve ko ifisemwo inyungu. Erega niwasezerana ikintu Imana idafisemwo inyungu, ntibizokwigera bikora ku mutima w'Imana. Hanasenga neza, arasezerana isezerano, aravuga ngo: "Mana, niwantabaza umwana w'umuhungu, nanjye nzomuguha abinyegu yawe kandi nta gwembe." Mu yandi majambo, nzoba ndamukweguriye, azoba inyegu yawe imyaka yo kubaho kwiwe kose, azorinda apfa ari uwo mu nzu yawe, nta n'urupfuhe ruzomugera ku mutwe. Aca ahabwa umwana w'umuhungu nk'uko yabisabye, anezerewe cyane, acaja kumushikanira Uhoraho. Kandi Hana icyo yasezeranye yaragishikije. Kumbure wewe ushobora kuba warasezeranye hanyuma ntiwashitsa. Nanjye icyo nasezeranye naragishikije. Niwagira umutwaro ukaririra Imana, ehe, nukore ku mutima w'Imana, uyisezeranire isezerano, kandi uko uzoshitsa ibyo bizokora ku mutima wayo, ikubera inyishu, izokora ku mutima wayo, ikwishure. Kuko Imana uyisezeraniye ikabonamwo inyungu. Muri iri sezerano rya Hana yarabonyemwo inyungu yuko azoronka uwatuma umuvugishwa nayo, ari we Samweli, hanyuma irabimukorera. Nawe uze usezerana isezerano ushobora gushitsa kandi ubona by'ukuri ko ririmo inyungu y'Imana, kuko akenshi turondera inyungu zacu. Niyo dusenga dusaba ibyacu, dusaba ngo turonke ibi, dusaba, rondera ko harimo inyungu y'Imana. Ibyo uri kurasaba birimo inyungu y'Imana? Erega Imana itabonamo inyungu ntizokubera inyishu, kuko hari igihe Imana ibona ahubwo aho ukibonamo inyungu, ikabona ko ari nk'ugwembe ruzogukata, ikabona yuko ari kizokumerera nabi, kikwica, igahitamwo kukwima. Ariko icyo cyose uzosaba harimo inyungu y'Imana, Imana izokwishura.